Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Notoken Serayan. I ja i bas minggu enda, kita iajuk guna ngidah sura-sura Dibata, nandangi kita arah pendahin kesahNa erkelangken serayan si arah lebenta. Guna kita tetap ergiah-giah i bas ngelahi Dibata, subuk kita selaku serayan ntah pe perpulungen. Alu bage, arah kebaktin enda banci jemba kita gelah tetap nggit ngelahi Dibata alu penemani kesahNa. Mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 244 ayat 1. Mejuah-juah perpulungen kekelengen ni Kristus, mari sipersada ukurta kerina bengket kita ku bas kebaktian Minggu i bas wari enda. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi Juruselamatta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani dingen engkawali serayanNa si arah lebe. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu, o Tuhan. Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu tetap tading i bas ia rasa lalap. Perpulungen kekelengen ni Kristus erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 192 bagin si pemena. Kinilangasupen manusia i bas ndalanken pedah Dibata. Kekelengen ni Tuhan, kita enggo ipilih Tuhan jadi sikerajangenNa. Tanggung jawabta e me mpebadiaken gelarNa, subuk selaku perpulungenNa bage pe serayan, i bas kerina dampar kegeluhenta. Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, guna ngukurken ketutusen ateta i bas ngikutken pendilona. Selaku serayan Dibata, kuga nge ketutusen ateta i bas ndahiken pendilo Dibata? Selaku perpulungen Tuhan, enggo nge kita tutus ndahiken pendilo Dibata dingen natang dahin serayan Tuhan i bas pertotonta? Guna tole kita nggejapken kinilangasupenta selaku serayan bage pe perpulungen si enggo ipilih Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 304 ayat si pemena bage pe peduaken. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu. Kerina kam si nggejap salah dingen lepakndu. Nina Dibata, "Ngena ateKu man kalak si tutus. Kubere ia tading i bas rumahKu. Kalak si geluhna la erpandangen, Kubere ia ngelai Aku." Perpulungen kekelengen Kristus, seh kita i bas paksa enda ku bas pengogen Kata Dibata si nibuat i bas Padan si Mbaru, Kolose bindu 4 ayat 2 seh 6. Kolose bindu 4 ayat 2 seh 6, bagenda Kata Dibata. Tutuslah i bas ertoto, janah sanga kam ertoto ersikaplah dingen kataken bujur man Dibata. Bage pe ertotolah kerna kami, gelah ibereken Dibata man kami kesempaten si mehuli guna meritaken KataNa, guna nuriken rahasia Kristus. Sabap erkiteken si e me aku genduari i bas penjara. Ertotolah kerna aku gelah banci aku ngerana alu mehuli, maka banci kupetangkas rahasia e bagi patutna. Pentar min kam i bas perbahanenndu nandangi si la tek man Kristus, alu makeken kesempaten si lit alu mehuli. Mehuli dingen ngena min ate kalak cakapndu, janah arus ietehndu mereken jabap si tepat man ise pe. Si barjenda Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen kekelengen Kristus, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto guna mindo gegeh man Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si tandai kami arah Yesus Kristus, i bas wariNdu si badia enda ikataken kami bujur man baNdu i bas keleng ateNdu si mbelin man kerina kami ngawan perpulungenNdu. Enggo sikap kami i bas paksa enda, guna ngorati ras ndekehken KataNdu si badia. Kesah Si Badialah si mpegegehi ras si nampati kami gelah iangka kami KataNdu, jenari ngasup kami ndalankenca. Kesah Si Badia ka si mpetunggung kemahenNdu, guna nehken kebenaren FirmanNdu. Alemi salah dosa si nibahan kami, Tuhan, ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas wari Minggu enda, kuogeken i bas padan si ndekah Masmur 20, Masmur 20, bas padan si ndekah ayat 2 seh ayat 10. Dibatalah si mperdiateken kam tupung i bas kiniseran, Dibata nu Jakuplah si ngkawali kam. IsampatiNalah kam i bas rumahNa si badia nari, iberekenNalah penampat i Deleng Sion nari. IalokenNalah kerina persembahenndu, dingen merim iakapNa persembahen tutungenndu. IsehkenNalah kerina sura-surandu, dingen sangap kam i bas si irencanakenndu. Gelah ersurak kami perbahan riahna, dingen erbahan kerja meriah kerna kemenangenndu alu rende muji Dibata. Iperdiateken Dibatalah kerina pemindonndu. Genduari kueteh maka Tuhan si mereken kemenangen man raja pilihenNa. I Surga nari Tuhan ngaloi ia, alu kuasa Tuhan man iberekenNa man raja kemenangen si mbelin. Lit kalak si ernalemken gereta perangna, lit ka si ernalem man kudana, tapi kita la bage. Kita ernalem man gegeh Tuhan Dibata. Kalak si ernalem man gereta perang ras kudana la banci la terantuk dingen guling. Tapi kita si ernalem man Tuhan kekelah dingen tedis paguh. O Tuhan, bereken kemenangen man raja, tupung kami erlebuh, begikenlah. Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen, i ja pe kita ringan i belang-belang GBKP, bage pe ngawan perpulungen runggun GBKP Jalan Bahagia, PJJ 1 seh 8. Alu Perkuah ate Dibata, sikataken bujur man Dibata, banci kita jumpa ka i bas warina si badia enda, guna ngoge Kata Dibata. Perpulungen kekelengen Kristus, enda minggu peduaken notoken serayan Tuhan. Si inget denga Kata Dibata i bas minggu si lewat, uga Rasul Paulus sangat terbuka man perpulungen kerna kondisi fisik bage pe psikologisna. Selaku sekalak kemahen Tuhan tah pe serayan, la lit kelang-kelang, la lit baleng-baleng, tapi tangkas ukur tangkas kata, ia nuriken perbebenna. Ia nuriken kerna kiniseranna. Labo erkiteken ia make narkoba atau korupsi, tapi erdandanken ia selaku suruh-suruhen Kristus. Alu kata si deban, erkiteken ia si erdahin Tuhan, serayan Tuhan, ia mengalami berbagai-bagai macam penderitaan, berkali-kali di penjara, tantangan di laut, udara, darat, luar biasa tantangenna. Tapi si menarik man banta e me kap justru e ihayati, inikmati Rasul Paulus sebagai salah sada bagian tujuan hidupnya untuk memenangkan Kristus. E sebabna ikatakenna, "Man bangku nggeluh e me kap Kristus, mate e me kap untung." Enda salah sada bentuk ntah pe ciri sekalak serayan Tuhan i bas padan si mbaru. Jenari adi sinen ka ku bas kegeluhenta perpulungen GBKP, mulai tahun 1890 i Buluh Hawar nari, bage pe i bas tiap-tiap kuta i Gugung, i Jahe, termasuk bas runggunta enda. Ntah enggo piga-piga kali iangkat serayan Tuhan, subuk pandita, pertua, diaken, guna ndahiken dahin Tuhan. Masing-masing periode mempunyai kisah tersendiri, mempunyai pergumulan ras tantangan tersendiri, si la mungkin iabaiken, si la mungkin itulak. Ras iizinken Dibata, serayan e melayani nggeluh i bas situasi paksa si e. Salah sada lagu si terkenal bas GBKP, e me kap lagu Ulih Latih si Merdang. Adi sihayati bait per bait, e luar biasa. E mengisahkan tentang sekalak serayan Tuhan i bas awal-awal perdalanen GBKP, pelayanan sekalak guru agama i wilayah Pancur Batu, Tebing Ganjang, ras seterusna paksa si e kerangen denga. I je ikataken adi siperdiateken bait demi bait Ulih Latih si Merdang, bahwa enggo inangkihina deleng, udan meder, angin meter, erdalan sisada, labo kutera nina penyair lagu ndai, sebab itehna Tuhan temanna. Alu kata si deban paksa si bas GBKP pe enggo melala nterem serayan Tuhan yang berjalan dalam kesendirian guna memperjuangken Injil Kristus. Ia la menuntut fasilitas, la menuntut sarana-sarana si mewah, ras labo iarapkenna kalak si deban mujiken ia, tapi sada ngenca si iarapkenna e me kap banci itandai kalak Yesus Kristus janah sebagai Juru Selamat. I bas gerejanta i bas paksa enda, dahin serayan memang secara khusus si itangkuhken lit pertua, diaken, bage pe pandita. Enda me si nigelari presbiter. Tapi secara real, fakta i bas gerejanta, lit serayan-serayan si deban si ikukuhken, ilantik, si enggo mereken dirina guna petandaken ntah pe pebetehken kerna Berita Si Meriah man perpulungen. Guru-guru KAKR, pengurus kategorial Permata, Moria, Mamre, Saitun, bage pe pengurus KAKR. bage pe pengurus PJJ, bage pe kerina kalak si bas gerejanta si memberikan dirinya dan hatinya untuk mendukung rencana keselamatan Tuhan, dilantik atau tidak dilantik, termasuk orang-orang yang menjaga keamanan, kebersihan, dan keutuhan rumah Tuhan. Sada tujun si pasti e me kap gelah terberita gelar Tuhan. Perpulungen kekelengen ni Kristus, terlepas dari pergumulan Rasul Paulus i bas Kata Dibata minggu si lewat, i bas wari enda man banta kerina perpulungen, ibereken dua bagin Kata Dibata, gelah banci kita pe ikut muat bagin mendukung kerina pendahin serayan-serayan Dibata, termasuk si terpanggil untuk ndahiken dahin Tuhan. Termasuk ndai i bas kitab Kolose, Paulus ngerana man perpulungen Kolose, "Totoken aku, gelah tuhu-tuhu banci aku meritaken Berita Si Meriah." Bage ka pe i bas kitab Masmur ndai, i ja perpulungen paksa si ertoto guna kemenangen Raja Daud. Ertoto kerina gelah raja menang, gelah ibegiken Dibata pemindon raja. Raja labo arah aspek politik ngenca, labo arah aspek aturen pemerintahen ngenca, tapi paksa si raja adalah orang-orang yang diangkat oleh Tuhan untuk menyampaikan maksud Tuhan. Mari siperdiateken ogenta ndai i bas Masmur 20. I bas ayat 2 seh ayat pelimaken, perpulungen sangat terbuka guna notoken ras pe mendukung dahin raja. "Dibata si perdiateken kam," nina, "tupung bas kiniseran. Sampatina kam, alokennalah kerina persembahenndu, isehkennalah kerina sura-surandu, dingen sangap kam i bas si rencanakenndu." Ini doa jemaat umat yang luar biasa. La ipediatna serayan Tuhan, raja atau nabi berjalan sendirian. La ipediatna je me kam raja, e maka aturkenndu, yang penting kami terima beres. Yang penting kami tahu bahwa kami butuh ini dan kami harus terima itu. Enda me pemindon perpulungen paksa si, janah Rasul Paulus pe ngatakenca, "Totoken aku." Man banta perpulungen kerina i bas Runggun Jalan Bahagia, sektor 1 seh sektor 8. Mari sitotoken, pertoton enda ayat 2 seh ayat 5 ndai, enda menjadi pertotonta nandangi kerina perberita si meriah i belang-belang doni enda. Jadi, adi minggu si lewat, minggu notoken serayan si pertama, labo la lit alasenna, ada argumen, ada dasar yang sangat kuat. Kita butuh menopang orang yang sedang berjuang untuk kebaikan. Mari sibahan waktu ntah pe kesepakatenta, komitmenta guna notoken kemahen Tuhan, serayan Tuhan. Sabap jelas kal i bas Yohanes 15 ikataken Yesus, "Labo kam si milih Aku, tapi Aku si milih kam." Labo kam si milih Aku, tapi Aku milih kam. Kerna ayat enda labo man kemahen saja, tapi man kerina perpulungen. Dibata milih kita, e maka i bas pemilihen sebagai ngawan perpulungen ras sebagai kemahen Tuhan, mari kita saling mendoakan. Ras pertotonta enda e me kap notoken serayan Tuhan i bas dahin si iampeken gerejanta. Kita lit waluh sektor, janah tiap-tiap sektor lit kemahen Tuhan, lit pengurus PJJ, lit pengurus kategorial. Buat doa syafaat untuk mereka. Tanpa itu, tidak ada artinya persekutuan kita di dalam Tuhan. Engkai maka semangat kal perpulungen notoken raja i bas ogenta ndai? I bas ayat 6 ras 7 nina, Gelah ersurak kami perbahan riahna dingen erbahan kerja meriah kerna kemenangenndu alu rende muji Dibata. Jenari genduari kueteh maka Tuhan si mereken kemenangen man raja pilihenNa. I Surga nari Tuhan ngaloi ia alu kuasa iberekenNa man raja kemenangen si mbelin. Senina ras turang, tupung surat enda isuratken, paksa si bangsa Israel raja sedang berhadapan guna peperangen ras bangsa si la nandai Dibata. Janah secara fisik, secara materi, jelas kalak Israel talu. Enda banci siidah i bas ayat 8. I bas ayat 8 nina, "Lit kalak ernalemken gereta perangna, lit ka si ernalem man kudana." Jadi dalam teori peperangen paksa si, siapa yang memiliki paling banyak senjata-senjata sarana fasilitas perang, itu menjadi salah satu indikator kemenangan dalam peperangan itu. Tapi luar biasa, kepeken pertoton jemaat mampu mengalahkan kereta kuda ras pe kereta perang. Ayat 8 bagian B, bagenda nina, "Tapi kita la bage, kita ernalem man gegeh Tuhan Dibata." Perpulungen kekelengen Kristus enda sesuatu yang impossible. Yesus Kristus i bas Injil Matius, Markus, Lukas, Yohanes, piga-piga kali erbahan tanda sengget, sesuatu yang impossible, ipepalemna kalak sakit, ipegegehina kalak kote, janah isehkenna man kalak si nterem, gelah sikeleng-kelengen, gelah bertobat, gelah ulanai lakoken si salah. Janah i bas Masmur 20 enda, alu kata "tapi", enda kata kecil, enda kata singkat. Tapi kita la bage. Jemaat GBKP Jalan Bahagia la bage, jangan mengandalkan kekuatan dunia untuk keselamatan i surga ras i doni. Persadanta ras Kristus hanya mengandalken gegeh bas Tuhan nari. Kita ernalem man gegeh Tuhan Dibata. Jadi, perpulungen kekelengen Kristus, adi isungkunndu genduari uga tantangen si nadapi kita, kita tidak berhadapan dengan kereta perang, kita tidak berhadapan dengan militer, dengan segala macam persenjataannya, tapi justru tantangan yang berat gereja pada saat ini bersama-sama masyarakat global, e me kap kita berhadapan dengan virus corona yang sangat luar biasa. Kita berhadapan dengan tantangan yang tidak kelihatan. Janah adi sibaca informasi bas kesehatan, sipan pe melala antibiotik, virus tidak akan hilang. Itu hanya hilang kalau antibodi kita kuat, imun tubuh kita kuat. Janah si paling menyedihkan e me kap, sehasa genduari lit denga kalak ngatakenca labo lit covid enda nina, labo lit corona. Jangan pernah menganggap remeh terhadap tantangan-tantangan yang ada. Kenapa Tuhan izinkan tantangan yang begini berat kepada umat Tuhan, kepada bangsa-bangsa di muka bumi, termasuk man GBKP? Harus sinen enda secara kacamata kiniteken. Kita berhadapan dengan musuh yang tidak kelihatan. Ras i bas situasi si bagenda me sitotoken serayan Tuhan, sinotoken jemaat, gelah banci pulah i bas tantangen e. Ras pe i bas tantangen virus corona covid enda, kita harus aminkan i jem kehebaten Dibata makeken tenaga paramedis, gelah ula siban dikotomi. Oh, enda serayan Dibata erdahin bas rumah Tuhan, enda lang. Sekali enda mata dunia terbuka bahwa Tuhan bekerja pada orang-orang medis, pada orang-orang yang memahami tentang virus, tentang bakteri dan sebagainya. Begitu banyak laboratorium di dunia ini sekarang sedang gencar-gencarnya mencari tahu tentang virus ini. Ras si aminken e sebagai salah sada cara Dibata guna mpepalem doni enda, memberikan kesembuhan. E maka man banta perpulungen, ingetndu ayat 8 bagian B enda ndai. Kita ernalem man gegeh Tuhan Dibata. Si pake obat, adi kita kena virus, aku pe enggo pernah kena corona, ya, lewat 3 minggu, ya, ertambar kita, labo maka ningku ula pane lang. Tapi, i bas kita makeken kerina tambar ras bantuan-bantuan herbal dan sebagainya, ope si pakeken ernalem man gegeh Tuhan. Ernalem man gegeh, jangan anggap remeh untuk situasi enda. Ma bage kin si niban Yesus, lima roti dua ikan sudah membuyarkan keraguan murid-murid. Enggo ben wari enda Tuhan, i ja kalak enda man nina. Suruh mulih enggo ben wari, tapi kai nina Yesus man ajar-ajar, kam resa man. Kam resa man. Uga carana bicara pepulung pe kerina sada kuta enda, la mungkin cukup untuk mere man kalak si nterem. Kai si lit i bas kam? Lit sekalak anak kitik, lit lima roti dua ikan, ipasu-pasu Dibata. Ernalem man gegeh Dibata. Pindo pasu-pasu Dibata. Gelah alu bage tantangen si nihadapi kita, ngasup kita ngalakenca. Termasuk serayan-serayan Tuhan, ula kita surut. Para pendeta, pertua, diaken, si itangkuhken, deba enggo lima periode, deba empat periode, ula surut. Tidak ada istilah untuk mengatakan sekarang COVID jadi tidak perlu pelayanan. Justru mungkin ini kesempatan Tuhan berikan bagi kita untuk memikirkan dan meningkatkan pelayanan kita dengan cara luar biasa. Iizinken Dibata tutup gereja, tapi bukan karena itu pelayanan firman Tuhan tidak berlangsung. Banci melalui IT, banci melalui live streaming. Ula sia-siaken kesempaten enda. Kerina perpulungen, ula erkiteken COVID lanai bandu PJJ, lanai bandu kebaktian Minggu. Tapi di sinilah kita sedang diuji Tuhan. Sebab Tuhan tetap erdahin seh bas paksa enda. IsehkenNalah kerina sura-surandu dingen sangap kam i bas si rencanakendu, enda pertotonta kerna kemahen Tuhan si erdahin i bas paksa enda. Perpulungen kekelengen Kristus. I bas ayat terakhir i je ikatakenna, "O Tuhan, bereken kemenangen man raja, tupung kami erlebuh, begikenlah." Genduari i bas paksa bage buena tantangen akibat corona ndai berdampak ku bas ekonomi, sosial, perkade-kaden ras seterusna, mari sibelasken pertoton ayat 10, bereken kemenangen man raja. Bereken kemenangen man kerina kemahen Tuhan. Bereken kemenangen man ngawan ni perpulungen. Ula erkiteken COVID down kita kerina. Nendu, i bas kitab Raja-Raja Nabi Elia, ia pe pernah mengalami masa frustrasi. Dia sudah bekerja sekuat tenaga, dia bekerja dengan hati yang tulus, tetapi dia dikejar-kejar oleh nabi-nabi Baal untuk membunuh dia. Erkiteken kesaksinna kerna Kristus. Lawes ia, medem ia, tapi reh nina Tuhan, kirimkenna pangan, "Elia, panken, manken, sebab perdalanenndu ndauh denga." Jenari ngasup ia erdalan 40 wari, 40 berngi alu pangan si ibereken Dibata. E maka man banta kerina perpulungen, ula kita la banci untuk mengukurken uga si mehulina i bas masa corona. Ini bukan kebetulan, IT, anak-anak muda kita merancang YouTube, medsos, bage cara Dibata. 1890 Injil masuk ke kalak Karo, langa lit SMS, langa lit WhatsApp, langa lit Facebook. Adi paksa si enggo lit Facebook, mungkin enggo cepat Berita Si Meriah. Arah sada sisi siidah justru Corona membuka peluang pemberitaan Injil melalui YouTube, melalui medsos. Dan Tuhan memakaikan alat-alat modern ini untuk kita tangkap, kita ambil peluangnya untuk yang terbaik. E maka, mari dage, ula kita surut kerina, semangat kita sitotoken kemahen Tuhan i bas kerina sektor, i bas klasis, i bas sebelang-belang GBKP, bage pe i bas persadanta gereja sedoni. Tek kita, iperdiateken Dibata pertotonta kerina. Sebab bagi tersurat i bas Jeremia 29 ayat 11, rancangan Tuhan man banta bukan rancangan kecelakaan, tapi rancangan damai sejahtera. Amin. Genduari, mari ras-ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, katandu enggo begi kami. Pengasup kami kerina notoken kerina si erdahinndu. Gelah alu bage seh sura-sura kami guna kiniulin pelayanen gerejandu. Kami pe saling mendoakan sada ras si debanna. Alemi salah kami, reh kami bandu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari si so keliamen, si tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita nikapken persembahen pengataken bujurta, mari sipersembahken dage si mehulina. Gelah arah persembahen enda enggo muat bagin kita i bas dahin persadan ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si nisehken arah persembahen enda, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 295 ayat 1 ras peduaken. Genduari seh pasana kita bengket ku bas doa syafaat, mari ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ate si gejapken kami rehna i bas Kam nari, si la erngadi-ngadi i tengah-tengah erbage-bage kecibal geluh kami. Malem kal ate kami, Tuhan, alu gegeh si rehna i bas Kam nari banci kami mereken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokennduLah persembahen pengataken bujur enda, Bapa, gelah erkelangken keriahen ukurndu ngalokenca ras masu-masusa pe, persembahen enda banci ipakeken guna pemuliaken Kam erkelangken pelayanen gerejaNdu. Pasu-pasuNdu kerina ngawan perpulungenndu, Tuhan, i belang-belang GBKP, terlebih i bas runggun GBKP Jalan Bahagia. I bas perpulungen jabu-jabu 1 seh 8, apai pe la erndobah. Tuhan, Kam si njagaisa, Kam si ngkelengisa, Kam si tetap mereken pemereNdu si simpar man bana. La lit sada pe si kekurangen, Bapa, janah tek kami keleng ateNdu tetap nemani kegeluhen ngawan perpulungenndu. Pasu-pasu sura-sura perpulungenndu si langa seh, si mehuli iakapNdu, Kam si mpesehsa, Tuhan. I bas paksa enda pe, raduken perpulungenndu kerina, ertoto kami lit piga-piga teman kami, sada rarasen perpulungen, i bas paksa pemulihen ntah pe paksa irawat i rumah sakit piga-piga. Mindo kami keleng ateNdu si mbelin man bana gelah ipepalem kami ia kerina. E me kap kekelengen kami, nande Romaika beru Sinuraya i bas masa pemulihen, kekelengen kami, nande Lamuel beru Ginting i rumah sakit Malahayati, kekelengen kami, Lana M beru Perangin-angin rumah sakit Sembiring, bage pe anak kami Yeheskiel Tarigan paksana berobat jalan erdandanken lit sitik kecelakaan. Tuhan, banci jadi lit si deban si kurang sehat pe langa dat kami berita. I bas enda, Tuhan, mindo kal kami man baNdu, reh Kam alu Kesah Si Badia. Kam si mpepalem kerina bagin-bagin daging kulana si sakit, sabap Kam kap si nepa kami, Tuhan. IetehNdu kerina kinisuin kekelengen kami enda. Angkatken pinakitna, Bapa, jenari banci malem ia mulihi. Bage pe lit piga-piga teman kami, perpulungenndu si enggo malem i bas pinakitna nari. Kami pe ertoto, Bapa, gelah enggo pe ia malem Kam tetap nemani kegeluhenna ras engkawalisa. Gelah i bas wari si reh enda pe tetap ia ermeriah ukur guna erkiniteken man baNdu. I bas minggu enda pe, Tuhan, ate kami ertoto guna pelayanen PA Moria Gabungen, rikut ras musyawarah pelayanen Moria Runggun, pasu-pasu kerina Bapa, gelah Kam si milih si erdahinndu i bas kategorial Moria, tama kemulian man gelarNdu arah pelayanen Moria. Bage pe alokenndu persembahen si enggo isehken ngawan perpulungenndu, kerina persembahen, subuk persembahen PJJ, persembahen perminggun, perpuluhen, geraken iman, bage pe geraken janji iman, geraken 2000, enda pe Tuhan mindo kami aloken Kam alu meriah ukur, bage pe persembahen pengataken bujur si enggo isehken kekelengen kami, Doktor Nina beru Ginting. Bage pe Tuhan ertoto kami, meriah ukur kami, Bapa, maka lit piga-piga teman kami, anak-anak kami, senina turang kami, ngerayaken ulang tahun ketubuhenna 14 kalak, bage pe ulang tahun perjabun telu jabu. Tuhan, alokenndu keriahen ukurna i bas ulang tahun enda, gelah malem atena tetap erdalan i teruh perkuah atendu, tambahindu pasu-pasundu man bana. Bagem Bapa, Kam si nemani kerina ngawan perpulungenndu, pasu-pasundu kerina kemahenndu si ngelai Kam, pertua diaken, bage pe kemahenndu si enggo emeritus, pengurus PJJ, guru-guru KAKR, pengurus kategorial, pengurus-pengurus unit-unit pelayanen, bage pe BPMR, ras kerina kami si erdahinndu Tuhan, bage pe kerina anak-anakndu si enggo mendukung ibadah enda, pemain musik, song leader, tim IT, bage pe si memandu kerina pelaksanaan ibadah minggu enda. Kerinalah Tuhan Kam si masu-masu kami, endam persembahen kami man baNdu Bapa, guna mpemuliaken gelarNdu. Tuhan, pemerintahen kami pe Kam si tetap njayam kegeluhenna, pemerintahenna, gelah tetap ia konsisten mabai rakyat menuju ku kesejahteraan sosial, pedauh kerina percuban ras sura-sura si ilat guna menghancurken pemerintahen kami, tapi Tuhan, sampatindu pemerintahen kami i japa pe, gelah kehadirenna maba kiniulin man masyarakat. Bagem Bapa, Kam si engkawali kegeluhen kami. I babo si enda kerina Tuhan, alemindu salah dosa si nibahan kami, gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Kristus, mari sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata la pernah nadingken anakNa si setia. I bas kita mpeteguhi perpadanen man Dibata, mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 245, ayat si pemena ras peteluken. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang, bengketilah kegeluhenndu si tetep wari, gelah tetap kam ngasup natang-natang dahin serayan Tuhan. E maka alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Syalom man banta kerina perpulungen, salam sehat, Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur.